Wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul akk fell-awen. Kan tagi ad kkseɣ nnwaḍer nniḍen. Tagi ad ttbaneɣ ccɣel Bud Spencer. Voilà. Newwi-d nnwaḍer nniḍen ass-agi. Aha. Ɣef iḍelli, mačči ass-agi. Ayɣer bac ad d-tɛeddiḍ dagi ɣer Feṭṭa Lmulud? Zdat 2 mois-agi ḍelbeɣ rendez-vous i Feṭṭa Lmulud. D wamek i d-xedmeɣ nnwaḍer. Bac ad teẓreḍ Feṭṭa Lmulud. Ɛzizet. Yerna lɛar d tameṭṭut. Lɛar d tameṭṭut. Anaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Wallah. Lɛar quand même, iṣaḥ-iyi-d rendez-vous, ruḥeɣ. Ruḥeɣ ɣer Feṭṭa Lmulud, Nna Feṭṭa. Ha, ttqeṣṣireɣ kan. Ophtalmologue. Nna Feṭṭa Lmulud, akken i wen-yeɛǧeb. D timɣarin i s-yeqqaren Feṭṭa Lmulud. Txedm-iyi-d akk, tvérifier-d allen-iw irkelli. Oh, ça va, ça n'a pas changé. Xas akkenni nettru acḥal iberdan, xas akken nezɛef. Allen-iw qqiment akkenni depuis 2016. C'est les mêmes, amek i s-qqaren, la même vue. Ẓriɣ ara amek i s-semman les trucs-nni akk nsen. Amek i lxaṭer-nwen. Donc, azul fell-awen, ad neqṣer ciṭuḥ. Annaɣ a mmi, annaɣ a yelli. Wellah ar ufiɣ yiwet la vidéo, tesseḍs-iyi-d d axeṣṣar. Et c'est vrai, hein. Ce qui s'est passé avec nous, asmi nettruḥ akk ar tmura-agi n Waɛraben. Surtout wigi yettruḥun ar l'armée, tout ça, akk ẓran amek. Donc, t'es obligé ad thedreḍ s taɛrabt. Kuni taɛrabt i taddart ar Waɛraben, cwiya kan. Alors, yella yiwen ssiyed, Taɛrabt ulac, taɛrabt, rien du tout. Ruḥ ɣer l'armée, acu nessen dagi, de la Kabylie, si, ma akken i nessen taɛrabt, irkel ad neṭqen irkelli, ad d-nini ṣṣalla ɛlihi wa sallam, d ayagi kan i nessen s taɛrabt. Anaɣ a Ɣilas, ruḥ ɣer l'armée. Ufiɣ yiwen commandant. Yiwen yekkat s ibqay. Akka iwet ma ur teɣliḍ ara, ad k-d-yefk permission. Ṭṭfeɣ, yenna-k aqcic, yenna-k arwaḥ, ruḥeɣ ṭṭḥeɣ-as commandant. Yenna-k ismuk Allah. Ya ṣṣalla ɛlihi wa sallam a ḥaḍarat. Yenna-k ismuk Allah. Ya ṣṣalla ɛlihi wa sallam a ḥaḍarat. Ǧǧiɣ-ak qqar ṣṣalla ɛlihi. Ǧǧiɣ-ak ismuk Allah, qqar ṣṣalla ɛlihi wa sallam a ḥaḍarat. Tuɣal winna-k, yenna-k ṭṭabxel wala bacar, ya s Tizi Uzzu. Ya ḥaḍarat, ǧǧiɣ-ak qqar ma bɣel ya bacar. Yettaḍsa, yettaḍsa. Fuck, yesqar. Ah, wagi rah d ṣṣeḥ. Alors, ẓriɣ d ṣṣeḥ i tmurt d acu nessen kan nekkni s taɛrabt-agi. Ṣella Allah ɛlihi wa sallam. Deg déjà ur ssneɣ ad t-id-iniɣ. Mbeɛd, yewweḍ wagi ɣer l'armée, dɣa yenna-yas-d, "Kismak Allah." Dɣa yenna-yas, "Ṣella ɛlihi wa sallam." As-yeqqar nta bɣel wala bacar. Yenna-yas, "Xaṭi, n Tizi Uzzu." Iǧɛel yenna-yas, "Ma kečč ma n Beɣliya neɣ n Beccar?" Aḥeqq Rebbi ar d ṣṣeḥ, wagi yesɛa lḥeqq. Yeɛni, as-iniɣ tanemmirt-ik. Yesseḍsa-yi-d ciṭuḥ. Awa, ɛṭi ṣṣaḥa wagi. La tt-id-yufa bien, bien comme il faut. Voilà, acu ara tettxezzirem d annect-agi, ad teẓrem belli kuni taɛrabt-agi ur tt-nessupporti ara. Bahi, attention les filles, attention a tiḥdayin. Il est formellement interdit à partir de la saison estivale-agi, deg unebdu-agi, Kunemti, vous êtes interdit. Mačči la plage, xaṭi. Non. Interdit ad tmecḥemt la crème deg ubrid. Eh ben, di tmurt n Lezzayer, xedmen-d lqanun belli tiḥdayin, formellement interdit ad mecḥent la crème deg ubrid, ma ulac ad eksitint lḥayawanat nnaṭiqin-agi nesɛa akkagi. Mais c'est pas possible, acu-tt tmurt-agi? Acu-tt tmurt-agi? Ha? Interdit i teqcict. Ils ont interdit i teqcict ad temceḥ la crème. Ẓiḍ a yelli, ma tebɣiḍ ad teččeḍ la crème, mi m-t-id-ifka, err daxel ṣṣak-im, d tazzla, d tazzla, d tazzla, ma ulac ad yefsi, awet d tazzla s axxam, ma yella wacu ad tḥerǧeḍ deg-s. Neɣ ma ulac ttawi yid-m la glacière, mi d-tuɣeḍ akurni rr-it ɣer la glacière, tawiḍ-t-id s axxam, daxel texxamt-im ɣleq tawwurt, ḥader ad kem-id-twali baba-m neɣ ayetma-m, xaṭer ma txeddmeḍ akka, ẓer anda ttxemmimen nutni. Alors que winna akkenni, mi d-kkren ṣṣbeḥ, ad sen-d-ixdem akka i lǧameɛ, ur t-ttwalin ara. Akk tiwdrin kamel sɛant win akken akka, akka yerna akka, yewweḍ annect-ilat. Win ur t-walan ara, walan taqcict ma temceḥ la crème. Ay a ddin Ṛebbi, ay a ddin Ṛebbi. Awi-t ad tesker tura, ah. Aruḥ tura ɣer l'Algérie, ah. D tagi umi teqqarem l'Algérie. Rniɣ-awen-tt, fkiɣ-awen-tt l'Algérie am tagi. Telha l'Algérie-agi-nwen. Lɛar ack-itt. Ḥeqq Ṛebbi ar ack-itt l'Algérie-agi-nwen. Tesɛam yiwet l'Algérie d asdegdeg. Alors, atan ihi, en Algérie, interdit, interdit ad tmecḥeḍ la crème i teḥdayin deg ubrid, sous prétexte ad eksitint lḥayawanat nnaṭiq, ičumar, iqendyar. Wid yesɛan l'appareil-nni n Muḥuc, wid yettwalin tameṭṭut yelsa-k d akessar kan, ttwalin ara ciṭuḥ s daxel uqerruy-is. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Ẓer akk anda nteddu akk. Wellah ma ẓriɣ anda nteddu. Alors, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Wigi yeqqaren amin, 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 amin. Amin-agi mačči nwen. Amin-agi les juifs. Alors, n'hésitez plus. Cliquez sur la description pour plus d'infos. Vous êtes-vous déjà demandé ce que signifie le mot amen ? Il vient du mot emouna, qui signifie croire. Ainsi, par exemple, lorsque je dis ami, mais amin, en réalité, je dis je crois. Et c'est pourquoi nous disons amen haut et fort à la fin de nos prières. En étudiant à l'Institut d'études bibliques d'Israël, vous apprendrez bien d'autres révélations comme celle-ci. L'hébreu biblique vous permettra de connaître la signification originelle de mots si familiers. Alors, n'hésitez plus. Cliquez sur la description pour plus d'informations. Ad wen-tt-id-ɛawdeɣ ay inselmen. Alors, amin-agi xas ur t-qqaret ara akk i leǧwameɛ-nwen. Nadit-d wayeḍ. Nadit-d isem nniḍen. Amin. Vous déjà demandé ce que signifie le mot amen ? Il vient du mot emouna, qui signifie croire. Ainsi, par exemple, lorsque je dis ami, mais amin, en réalité, je dis je crois. Et c'est pourquoi nous disons amen haut et fort à la fin de nos prières. En étudiant à l'Institut d'études bibliques d'Israël, vous apprendrez bien d'autres révélations comme celle-ci. L'hébreu biblique vous permettra de connaître la signification originelle de mots si familiers. Alors, n'hésitez plus. Cliquez sur la description pour plus d'informations. Amen. Ɛebba tura ad qqareɣ amen. Puisque mačči Iɛerbuben amen-agi, mačči n yinselmen ad qqareɣ. Amen. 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 Xam iqewqawen. Ɛli, la, ɛli, la, wacu tesnulfam, ya? Ay imakaren. Tukrem akal. tukrem laṣel, tukrem tilawin, tukrem lɣellat, tesserɣem, txedɛem. Ulac d acu texdimem, ad tḍergem tarbut. D acu texdimem ara? D acu texdimem ara? Wellah, cfiɣ yiwet tikkelt, dɣa ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Yiwen n ccix d amaṣri, asmi nella di lycée Cahni Bacir, deg din i xeddmeɣ, nnan-d kra les élèves, yenna-yasen, wigi d inselmen, imaṣriyen inselmen, ttawin akkenni, zeɛma, les coopérants. Tura ttextiren-d akk inselmen, ttawin-ten-id en Algérie. La racaille-nni n l'Égypte akk, ttawin-tt-id. Mbeɛd, yenna-yas yiwen uqcic, yenna-yas, acu, amek i d-ixleq yibki? Ẓer d acu i sen-d-yenna umaṣri-nni? Yenna-yas ibki, yenna-yas, d yiwen i yewwin lmakla i terbut, ččan, armi ṛwan, ḍergen-asen tarbut-nni. Dɣa imsex-iten Ṛebbi. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Dɣa yenna-yas ibellirǧen. Yenna-yas ibellirǧen, yewwi-yasen ayefki yiwen, sneɣlen akk ayefki-nni, dɣa yerra-ten Ṛebbi d icebḥanen. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Wagi sɣaren di lakul. Wagi ḥekkun i yinselmen. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥlil, aḥlil. Annaɣ a mmi, annaɣ a yelli. Tewweḍ teswiɛt diɣen takit ar lmuḥal. Tagi teḍra en Algérie, ha? Yiwen l'Algérien yezweǧ yuɣ tameṭṭut, yebra-yas. Umbeɛd yebɣa ad tt-id-yerr, iruḥ ar yiwen umeddakel-is, yenna-yas aɣ-itt bac ad tt-id-rreɣ. Oh. Mačči akka i d-yenna. التجأت إلى صديق إلي، إنه شاب آدمي، فيني أطلب منه ما ينام معها. بس هو صديقك. بالشرع لازم ينام معها. أنت كم مرة مطلق؟ ثلاث مرات. نفس الزوجة؟ نفس الزوجة. اليوم شو وضعك؟ يعني أهملتها كثير. أنت أهملتها؟ أيوة. يعني أنت تهملها، تصير في مشاكل بينك وبينها، هي تحتد، تطلب الطلاق وأنت تطلق. أنت وعم بتطلقها المرة الثالثة، كنت عارف شو تداعيات هيدا الطلاق؟ لازم مرتي تتجوز واحد غيري حتى ترجع لي. بالرغم من هيدا الشيء؟ صارت طلاق. ليش أصريت على الطلاق؟ هي صارت على الطلاق وأنا وافقت. أنا كنت بالشغل، دقت لي قالت لي أنا عند الشيخ وتعال أنا أطلق. نزلت عند الشيخ قلت له تفضل طلق. لما فقت على حالك شو حاولت تعمل؟ وعيت على حالي يعني. Amek ay atmaten dɣa tqeblem tagi? Tqeblem la race pourrie am tagi? Ad ken-rekḍen di la Kabylie? Tqeblem akk ccɣel-agi? Ha? Ma tebriḍ-as i tmeṭṭut, ilaq ad truḥeḍ ar umeddakel-ik, neɣ ad s-tiniḍ aɣ-itt bac ad tt-id-rreɣ. Ayma, ayma, ad iḥrez Rebbi imcac-iw. Iqqat, sɛiɣ rebɛa imcac tura. Et voilà. Et voilà mes chats. Allez. Qqaren-ak tamcict tettarew waqila sin neɣ yiwen. Eh ben, nekk tamcict-agi, par vengeance, umcic-nni yukren, ukren yiwen umcic am wagi swaswa. Par vengeance, eh ben, sɛiɣ-d sin am wigi, sɛiɣ-d sin icebḥanen. Aha, win iḥwaǧen amcic di Fransa, ad yi-d-iceggeɛ, mi d acu, ad s-ceggɛeɣ kan icebḥanen-agi, ad ǧǧeɣ yiwen akkagi, la couleur-agi, la couleur-agi, gris-agi, neɣ amek i s-qqaren. Icebḥanen-agi, win ibɣan amcic, ad yi-d-yini, ad d-iruḥ ad t-yawi, y a pas de souci. Melmi s-yeɛǧeb. Ana d imecṭuḥen, d ipumpunen, d izedganen akk, cucfeɣ-asen akk-nni. Shampoing-nsen, shampoing les puces, kullec. Amek ara teddigutiḍ a Ḥmed Abna? Hna d wid, wigi ur xeddmen lmal, ur heddren fell-ak, ur k-id-ttergamen, ur k-kkaten. D asdegdeg-awen. Ha? Voilà. Ala. Ad ten-rreɣ ad ṭṭsen. Voilà. Aha, barka keččini. Voilà. Donc, j'espère newwi-d, nqeṣṣer-d ciṭuḥ. Donc, ad sen-iniɣ kan akk i kra n werbaɛ-agi heddren akka TikTok ɣef lɛibad, mi ara d-kkren d ameslay ɣef lɛibad, ad ruḥen ad walin, xedmen d'abord la situation i yiman-nsen, ad walin la solution i tmurt taqbaylit, attan truḥ deg-sent, attan semmal ar deffir, semmal ar deffir, semmal ar deffir. Ad nili afus deg ufus, vive la Kabylie libre indépendante. Wigi iheddren akkagi, comme quoi on est des racistes. Non, on n'a jamais été raciste. Je suis pas raciste. Mais lɛebd ad d-iruḥen ad yekkes tameslayt-iw, mačči d raciste kan ara iliɣ. Pire. Xaṭer wigi ur d-usin ara xedmen ayen yelhan i nekkni. Nutni d ṣṣeḥ. Nutni d ṣṣeḥ weɛrit. Weɛrit, xmat, xmat. Nekkni ilaq ur nettɛemmid ara. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk, kunwi ɣ-d-itebɛen. Ar ass wayeḍ.